Chapter 5. Whoever believes that Jesus is the Messiah is a child of God, and whoever loves the Father loves his child also. This is how we know that we love God's children. It is by loving God and obeying His commands. For our love for God means that we obey His commands, and His commands are not too hard for us. イエスがメシアであると信じる人は皆神から生まれたものです。そして産んでくださった方を愛する人は皆その方から生まれたものをも愛します。このことから明らかなように、私たちが神を愛し、その掟を守るときはいつも神の子供たちを愛します。神を愛するとは、神の掟を守ることです。神の掟は難しいものではありません。Because every child of God is able to defeat the world, and we win the victory over the world by means of our faith. Who can defeat the world? Only the person who believes that Jesus is the Son of God. Jesus Christ is the one who came with the water of his baptism and the blood of his death. He came not only with the water, but with both the water and the blood. And the Spirit himself testifies that this is true, because the Spirit is truth. There are three witnesses. 神から生まれた人は皆世に打ち勝つからです。世に打ち勝つ勝利、それは私たちの信仰です。誰が世に打ち勝つか、イエスが神の子であると信じるものではありませんか。この方は水と血を通って来られた方、イエス・キリストです。水だけではなく、水と血とによって来られたのです。そして霊はこのことを証しする方です。霊は真理だからです。証しするものは三者で、The Spirit, the water, and the blood, and all three give the same testimony. We believe human testimony, but God's testimony is much stronger, and He has given this testimony about His Son. So those who believe in the Son of God have this testimony in their own heart. But those who do not believe God have made a liar of Him, because they have not believed what God has said about His Son. 霊と水と血です。この三者に一致しています。私たちが人の証を受け入れるのであれば、神の証はさらに勝っています。神が御子についてなさった証、これが神の証だからです。神の子を信じる人は自分のうちにこの証があります。神を信じない人は神が御子についてなさった証を信じていないため、神を偽り者にしてしまっています。
The testimony is this: God has given us eternal life, and this life has its source in His Son. Whoever has the Son has this life. Whoever does not have the Son of God does not have life. I am writing this to you so that you may know that you have eternal life, you that believe in the Son of God. We have courage in God's presence because we are sure that He hears us if we ask Him for anything that is according to His will. その証とは、神が永遠の命を私たちに与えられたこと、そしてこの命が御子のうちにあるということです。御子と結ばれている人にはこの命があり、神の子と結ばれていない人にはこの命がありません。神のこの名を信じているあなた方にこれらのことを書き送るのは、永遠の命を得ていることを悟らせたいからです。何事でも神の御心にかなうことを私たちが願うなら、神は聞き入れてくださる。これが神に対する私たちの確信です。He hears us whenever we ask Him. And since we know this is true, we know also that He gives us what we ask from Him. If you see a believer commit a sin that does not lead to death, you should pray to God, who will give that person life. This applies to those whose sins do not lead to death. But there is sin which leads to death, and I do not say that you should pray to God about that. 私たちは願い事は何でも聞き入れてくださるということがわかるなら、神に願ったことはすでに叶えられていることもわかります。死に至らない罪を犯している兄弟を見たら、その人のために神に願いなさい。そうすれば神はその人に命をお与えになります。これは死に至らない罪を犯している人々の場合です。死に至る罪があります。これについては神に願うようにとは言いません。All wrongdoing is sin, but there is sin which does not lead to death. We know that no children of God keep on sinning, for the Son of God keeps them safe, and the evil one cannot harm them. We know that we belong to God, even though the whole world is under the rule of the evil one. 不義はすべて罪です。しかし死に至らない罪もあります。私たちは知っています。すべて神から生まれたものは罪を犯しません。神からお生まれになった方がその人を守ってくださり、悪い者は手を触れることができません。私たちは知っています。私たちは神に属するものですが、この世全体が悪い者の支配下にあるのです。We know that the Son of God has come and has given us understanding,
so that we know the true God. We live in union with the true God, in union with His Son, Jesus Christ. This is the true God, and this is eternal life. My children, keep yourselves safe from false gods. 私たちは知っています。神の子が来て、真実な方を知る力を与えてくださいました。私たちは真実な方のうちに、その御子イエス・キリストのうちにいるのです。この方こそ真実の神、永遠の命です。子たちよ、偶像を避けなさい。This is the end of the first letter of John. これでヨハネの手紙1を終わります。